Tekau katoa ngā whiringa whānui i te wāhanga 500 mita mō ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke. A ko te take ia, waru noa iho ngā kapa ka whai wāhi ki ia rēhi. For our 250 metre races we have half lanes, uh, but when we move into the 500 metre races, uh, they are full lanes, so less waka are able to fit into the races. Ara tuatahi tērā te kura o Waitaha nui, che! Mohio uh, pai ki ētahi o aua tama. Lanes 2, 3 and 7, I think, just over the start. Kua tū te haki kākāriki i tēnei te reihi 99 ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke. Puta wawe te ihu o Rotorua Boys High School i te ara tuarua. Ko te ara tuatoru anō hoki Manukura tērā me ngā, me ngā cousin o Tahiti, College Te Paopao. Ara tuarua, ara tuangahuru, ara tuawaru mō taku hē me te ara tuatoru. Manukura, Rotorua Boys High School me College Te Paopao. I a tātou ka tae ki te huri tuatahi, te huri, ā, Kua, kotahi noa iho te hurihanga i tēnei reihi, College Te Paopao ka wawe te kuhu. Lane 2 angling into their turn. And lane 3 Lanes 2 and 3 out of the turn. Me College Te Paopao i te ara tuawaru. Hūkere ana ngā tama. Ū, ko te pakanga ia, kei te ara tuarua, kei te ara tuatoru anō hoki. Kāre kore rātou i Tahiti, he rite tonu te whakangungu. Ara tuawhitu tērā, te au, te kura kaupapa o Ruamata. Kāre he take o te tirotiro haere. Ara tuawaru, College te paopao ka tuatahi whakanui me he whiringa toa. Tuarua, Rotorua Boys High School i te ara tuarua, tuatoru, Manukura i te ara tuatoru. Ka nui te mihi ta māmā, College te paopao. Anei te tōwaitanga e te whānau. Hūkere ana rātou. Ka tino kite i ngā pūkenga i te ara tuawaru. Ama ki te haki. Beautiful turn. Anei ngā whakaputanga a mō te reihi 99, College Te Paopao tuatahi mai, Rotorua Boys High School tuarua, Manukura Aorangi tuatoru.